¿Qué ocurre cuando una fábrica común se convierte en el epicentro de la destrucción? El 17 de abril de 2013, una fábrica de fertilizantes en West, Texas, explotó con la fuerza de un terremoto. La explosión arrasó casas, destruyó escuelas y cobró 15 vidas, dejando más de 200 heridos. Investigadores descubrieron que el nitrato de amonio, un químico utilizado en fertilizantes, se incendió, creando una bola de fuego tan potente que se sintió a kilómetros de distancia. El pequeño pueblo quedó devastado, abriendo un debate sobre las regulaciones de seguridad y el control industrial.